mula hindi sakanya kang mula yang maulada. Mau lihat mati amuna amang guru nami Raja Nababan. Mangido partiket kami amang guru. Lau mancalo horong ni hula-hula nami do tulang nami ade. Mau lihat Raja Nabi. Sohoni mani amuna horong ni hula-hula nami do tulang nami. Hula-hula nami rajai Raja Tapu Bolon. Tulang nami rajai Raja Tapu Bolon. Tulang rorobot rajai Raja Pasaribu. Hula-hula pengamai Raja Sipulun. Raja nami Raja Bolon. Dan nama kurangi sangap. Kami Tuhamuna Raja Nabi. Molotum sahli mancala bentuk kumain kami haroromuna Raja Nabi. Oh Raja Nabi, mga raja banyak kamuna asaro kami lau manomu-nomu haroroni raja ini. Nabi asal disok kita sata jalo orang di ulat-ulata do tulang ta. Ya, ini adalah pesta pernikahan adat Batak. Dohot di kita nama dohot tubuh. Boy marah kita mana tiga utusan lau mancalo orang di ulat jala jong-jong mahida. Dihita nomor doa tubuh bulu bere sulsoninan doa sautan nabi ala neng masuk mahorong yang ulah-ulah ta doa tulang ta asa jong-jong mahida. Ya, ini semua orang Sutama sedang siap-siap menerima manomu-nomu undangan baik korong hula-hula dan tulang. Semua di amuna para musik nami ala neng pancalo horong ni ulah-ulah nami doa tulang nami mahami musik nami baik damang ma nau bartusi.
patuduhan muna parhundulan ni sawat hula-hulan ta do tulang ta. Sohonima ni hamuna hula-hula nami do tulang nami hula-hula raja Tapubolon tulang raja Tapubolon bot tulang robot raja Pasaribu hula-hula pangamai raja Sipulun raja nami adik dia lebih Saya agak susah lebih buat. hamuna utuhan di kedua ni rade lebih amin awan jalo harolo ni raja ini. Ya demikianlah tadi ya acara Manomu-nomu tulang dari saya Hanseno dari Bulu nami patuduhan mo ate undulan ni hula-hulan ta do tulang ta. Oh, so ni mali amuna horong ni hula-hula nami hula-hula nami raja Tapubolon tulang nami raja Tapubolon tulang rorobot raja Pasaribu hula-hula pangamai raja Sibolon wah raja nami nungahot undulan muna gabi jala oras mau lihat ma so ni madia muna amang buru nami Ola tu lah. siap kami pajaloni orang hula-hula nunga sikop benya namang buru so nari partikin ni pasata mi matuamu na muse. Boleh hati matulah. Dos marohata, alano ngasih kope, aka orang yang hula-hula masuk tuingan ano. Naroh aku borhak ma hasuhuton. Apa na bonan hasuhuton tujuh lo mangudur ho pengantin asa masuk ate. Gabi amang buru. Oke, dia muna bonan hasuhuton nami. Bonan hasuhuton nami na dua bola pihak.